Le loup est présent un peu partout en Europe, notamment en Italie et en Espagne. La différence principale avec la France, c'est qu'il a toujours été présent là-bas, alors que nous, comme on l'a dit plus tôt, on a réussi à l'éradiquer pendant plusieurs décennies. On s'est habitué à vivre sans, que ça soit dans notre imaginaire collectif ou dans nos activités comme l'élevage. On a perdu cette vision des grands prédateurs en France. Par exemple, il est devenu normal et récurrent de laisser les animaux d'élevage seuls, sans clôture, pâturer tranquillement pendant des semaines en montagne. La mise en place de ce système aurait été impensable si des prédateurs avaient toujours été présents. C'est vrai que la présence des prédateurs, elle est récente en France, parce que les lynx ont été réintroduits dans le Jura, pareil pour les ours dans les Pyrénées, et le loup, il a fini par revenir de lui-même, mais ça reste très récent.